Caras soras, cars frars, mes affons e giuvens en Cristus. Nus vein finiu in onn liturgic la davosa dumengia cun la fiasta da Cristus retg, confessau aschia: Jesus ei miu retg en mia veta. Oz entschevein nus in ulteriur onn liturgic C cun beneventar igl advent, il temps da preparaziun sin la fiasta dalla naschientscha da quei retg, Jesus. Oz, quell'emprema dumengia d'advent, munta in mument decisiv che nus entschavein in temps da spetga, da preparaziun e da gronda speronza. Advent ei denton buc mo in temps cun emperneivla splendur da candeilas da tschupi d'advent. Las lecziuns che vein nus per quella dumengia regordan nus ch'advent ei era in temps nua che la rumpeivladad dil mund ed il desideri per spindrament stattan avon el. En l'emprema lecziun ord il Veder Testament il profet Jeremia sevolva ad in pievel egl exil, in pievel che ha piars sia patria, che viva en avegnir malguess. E tonaton porta il profet Jeremia in messadi da speronza avon quei glieud e di: Ei vegn in temps ch'jeu fetschel ir en vigur l'empermischun graziusa. Cheu enamiez la stgiradetgna, senza speronza, empermetta Diu in descendent da giustia che vegn a procurar per dretg e giustia. Quei descendent ei in simbol pil Messias che nus enconuschein en Jesus Cristus. Aschia advent ei in temps che nus reponderein danovamein sur quell'empermischun da Diu. A Diu agescha buc mo el vargau ni el futur, el agescha era el present ed uss. Dapertut leu nua che carstgauns semettan en per giustia, nua ch'ei vegn sespruau per la paisch e nua che misericordia regia, entscheiva quell'empermischun da daventar ina realtad. Quei ei buc ina sempla speronza. Giustia crescha buc senza pazienzia e cardientscha. Nus essan envidai da separticipar activamein, seigi quei entras nossas oraziuns, ni nies agir, ni nossa curascha da semetter en pils fleivels entuorn nus. Ferton che Jeremia plaida dad in avegnir plein speronza, quel evangeli dad oz, tenor da Lucas, muossa in maletg che fa tema. Caos, tribulaziun e perplexadad. Igl ei in text ch'ei presents era ozildi. Crisas da clima, conflicts, malsegirtads. Tut quei che fa sedumandar a nus, co va quei a finir? Amiez quella tema denton di Jesus plaids da speronza. Damai che la tema vegn buc ad haver il davos plaid, di Jesus: Alzai vos tgaus. Il spindrament che Jesus empermetta vegn buc entras pussonza ni perdicziun, mobein entras la vegnida da Diu en nies mund, en veta, tras Jesus. Lu advent regorda nus che nossa egliada duei buc mo esser fixada sil caos e stress da nies temps. Nus astgein alzar nos egls sin Jesus, che vegn per purtar paisch, per renovar nossa veta. Ella secunda part. da quel evangeli dad oz admonescha Jesus dad esser veglions. Sepertgirai per che vos cors vegnien buc engreviai, seigies adina veglions e fagei oraziun. Lu adventa in temps da preparaziun per nus. Buc mo exteriuramein cun per exempel decorar, da far pettas ni tustgetgs etc. Mobein advent ei in temps da preparaziun en nies intern, internamein. Esser vegliuns vul dir far plaz, preparar plaz per Jesus en nossa veta. Co savein nus lu organisar quel advent cunscientamein amiez stress e distracziun? Cu e nua duvrein nus la paisch da Diu en nies agen cor? Oraziun ei buc mo in ritual, mobein in tegn. Nus seservein pil, per, pil agir ed operar da Diu, per sia vusch discreta che meina e consolescha nus. In di han in maschinunz da bus realisau in record nunusitau. Duront 23 onns eis el carraus cun siu bus quasi in milliun kilometer senza haver giu per cletg in accident. Sin la damonda co quei seigi stau pusseivel, ha quel um rispundiu: Fai adatg dalla via. Fai adatg dalla via. Il text dalla Bibla per quell'emprema dumengia d'advent dattan a nus è il medem cussegl en plirs graus. Seigies vegliuns da tuts temps. Stai si dretg, alzai vos tgaus. Sepertgirai per che vies cor vegni buc dormulents. Quei ei buc mo in cussegl spiritual pil temps d'advent, mobein era ina segira regla per la veta quotidiana. Oz envidein nus l'emprema candeila dil tschupi d'advent. Las quater candeilas dil tschupi d'advent ha specific muntadas e specific temas. E sco nus envidein mintga dumengia d'advent ina ulteriura candeila sil tschupi, aschia lai crescher adina dapli nossa carezia per Jesus. Oz cun quell'emprema candeila stat per il pievel da Diu, sco havein nus udiu dallas lecziuns dad oz. E perquei secloma la candeila dalla speronza. La speronza vegn savens considerada sco ina dallas pli grondas armas dalla veta. La speronza porscha stabilitad en nossa veta. La speronza sa motivar nus. La speronza dat forza per supportar sfidas dalla veta. La speronza gidas a, a superar las barrieras dalla veta e la speronza metta nus en moviment d'haver megliers resultats en nossa veta. E perquei schein nus che la speronza ei schi pussenta. E perquei schein nus la speronza miera il davos. La speronza ei sc'ina glisch che sclarescha in liug stgir. Sche nus mirein sin la glisch dall'emprema candeila, la candeila dalla speronza, lu festivein nus la speronza che nus vein sin Jesus Cristus. Dieus vegn en nies mund, enamiez la stgiradetgna, enamiez la tema. Advent envida nus da prender, mantener e dar vinavon quella speronza en cardientscha. Aschia giavischel a vus tuts ina buna entschatta dil temps d'advent, ina biala jamna vinavon, tut bien ed oz ina biala l'emprem dumengia d'advent. Ludau sei Jesus Cristus, sempre sei ludaus.